Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Darganfod tebygolrwydd gyda dosraniad normal. Enghraifft, dechreuwn ni enghraifft. Gallwn fodelu taldra gwrew giraff sy'n oedolyn gyda dosraniad normal gyda chymydr 505 cm ac amrywiant 650 cm disgwyrio. Mae hwn yn enghraifft o'r fideo blaenorol. Rhoddir bod taldra 90% o'r giraffod yma yn llai na x centimetr, darganfyddwch gwerth x. Felly mae x a h yn dynodi taldra'r giraff nesaf o'r math yma i gael ei weld. A mae h yn mynd i fod â dosraniad normal gyda chymydr 505 ac amrywiant 650. Felly mae'r amrywiant yn hwnna, mae'r gwiriad safonol yn mynd i fod yn 25.495 cymeryd ail isradd hwnna. Felly mae'r h a dosraniad normal 505 yw'r cymydr a 25.495 disgwario wedyn yw'r amrywiant. Ni angen bod 90%, hynny yw 90% o'r arwynebedd o dan y graff, lan hyd at y pwynt x, yn llai na x. Felly 0.9 yw'r tebygolrwydd bod uchder y giraff yn llai na x. Darganfyddwch gwerth x ni angen. Felly dyna ni y llun wedi i lleoli o gwmpas 505. Siap clwch gyda ni. A ni angen 90% o tebygolrwydd lan hyd at y pwynt x. Felly ni'n edrych ar yn cyfrifiannell, ni'n mynd i menyw 7 a wedyn 3, achos ni'n neud y dosraniad normal sianol. Yr arwynebedd ni angen yn 0.9. Mae'r sigma yn 25.495. Gwasgu equals, mae'r miw yn 505. Equals, a wedyn gwasgu'r hafal eto i gael yr ateb, a ni'n cael 537.7 allan fel y pwynt x gyda ni ar y graff. Felly dyna sut i weithio sianol ar y cyfrifiannell. Cofiwch menyw 7 a 3 i gael y normal sy'n gweithio sianol. A ni angen yr arwynebedd i'r chwith o'r pwynt ar yr ffwythiant yma. Mwyn darganfod gwrthdro'r dosraniad normal, mae'n rhaid i ni wybod y cymydr, y gwiriad safonol, a'r tebygolrwydd sydd gan y cynffon i'r chwith o gwerth yr ydym angen. Lan i'r chwith. Os chi angen i'r dde, mae'n rhaid chi dynnu fe bant o 1. Ewn ni mlaen i'r rhan B o'r cwestiwn. Os oes yna debygolrwydd 0.52 bod gan oedolyn giraff gwrew taldra rhwng 500 cm ac cm, darganfyddwch gwerth Felly nawr, ni angen y tebygolrwydd bod h, sef y taldra, rhwng 500 ac a ni'n gwybod bod hwnna a tebygolrwydd 0.52. Felly os dynwn ni llun o beth sy'n digwydd, a dyna beth ni angen, ni'n angen dod o hyd i ond ni'n gallu dod o hyd i lan tuag at 500, y tebygolrwydd lan tuag at 500, o'r cyfrifiannell gan ddefnyddio'r ffwythiant normal cyffredin, a ni angen gwybod le mae'r pwynt isa, achos mae angen ni 2 bwynt yna ni, felly ni'n mynd y cymydr minus 5 lluosau'r gwiriad safonol, felly rhwng 377.525, neu llain yna, llain y h llain y 500, a ni'n cael hwnna fel y tebygolrwydd. Felly y tebygolrwydd lawr yma yw 0.42223.
Felly wrth newn ni adio'r ddau yna, ni'n cael y tebygolrwydd i gyd lan i'r pwynt y yn mynd i fod yn 0.9423. Felly ni'n gallu edrych hwnna lan ar yr ffwythiant normal gwrthdro ar y cyfrifiannell a ni'n cael 545.1 yw'r pwynt y. Felly mae angen meddwl o gwmpas y cwestiwn pan mae angen dod o hyd i ddau werth yma. Enghraifft 2. Gall fodelu amser i blant 12 mlwydd oed rhedeg o un pen y ca chwarae i'r pen arall gan ddosraniad normal gyda chymed yr 83 eiliad ac amrywiant 82 eiliad y disgwyrio. Felly amrywiant hwnna, angen meddwl am y gwiriad safonol. Darganfyddwch y tebygolrwydd y bydd yr amser i un o'r plant yma i gwblhau'r rhediad rhwng 67 ac 85 eiliad. Yn hwnna i ddechrau. Dynodi T fel yr amser i blentyn a ddewiswyd i gyflawni'r rhediad. Felly mae T yn mynd i fod a dosraniad normal gyda chymedr 83 ac amrywiant 82 neu sgrifennu fe fel cymedr 83 a gwiriau safonol wedi sgwario yn 7.874 wedi sgwario. Ni angen y tebygolrwydd yn 87 ac 85, felly ni'n gallu gwneud hwnna'n syth ar y cyfrifiannell a ni'n cael 0.5791 fel y tebygolrwydd yna. B. Darganfyddwch y tebygolrwydd mewn grŵp o 10 o'r plant yma a bydd 7 ohonyn nhw'n cwblhau'r rhediad mewn amser rhwng 67 ac 85. Felly'r un amser sydd ni, ond nawr ni angen fwy na 7 ohonynt mas o 10. Felly nawr ni a dosraniad binomial. Bod i fod nifer y plant sy'n cwblhau'r rhediad rhwng y ddau amser na oedd ni yn rhan A. Nawr mae mynd i fod y dosraniad binomial gyda n yn 10 a p yn 0.5791. Yr amser rhwng 67 ac 85 eiliad. Felly ni angen y tebygolrwydd dim ond bod nhw yn annibynnol i'w gilydd a bod nhw gyd ar un siawns o rhedeg a'i gilydd, yr un siawns, yr un tebygolrwydd. Felly ni angen tebygolrwydd yn fwy na 7. Mae hwnny'n golygu 1 minus tebygolrwydd yn llai na'n ein hafel i 7. Mae'ch cyfrifiannell chi'n gwneud lan hyd at. Felly 1 minus lan hyd at 7. Ni ddim angen 8 a neu 9 na 10. Ni'n gallu gweithio hwnna o'r cyfrifiannell, dosraniad binomial ar y cyfrifiannell, a ni'n cael 0.8641. Tynnu hwnna o 1 a ni'n cael 0.1359. Mlaen i gwestiwn C. Darganfyddwch yr amser ar gyfer y rhediad a bydd fwy na 95% yn gallu cyflawni. Felly, tybiwn bod 95% yn cymryd o leia T eiliad. Felly mae 5% yn mynd i cymryd llai yn y T eiliad. Felly mae gyda ni, ni'n gallu ysgrifennu hwn ar fel tebygolrwydd tyfawr lan hyd at y tyfach. Yn tyfach ni angen, a ni'n gwybod bod y tebygolrwydd lan ac ni angen yr ochr chwith yn 0.05. Dydy hwnna mewn y cyfrifiannell, normal gwrthdro, a ni'n cael T yn haflu 70.0 eiliad. Enghraifft 3. Mae gan mas torthau safonol sydd wedi greu gan boptu, dosraniad normal gyda chymed yr 470 gram a gwiriad safonol 4.6 gram. Heb wneud unrhyw gyfrifiadau tebygolrwydd, ysgrifennwch y tebygolrwydd bydd gan dor safonol a hap ddewiswyd o'r popty yn mas union 573 a llai na 500 gram. Rhowch esboniad cryno am bob un o'ch atebion. Wel, os ni angen union, boed i fod mas torth safonol a hap ddewiswyd.
Felly mae M a dosraniad normal gyda chymydr 470 a amrywian 4.6 wedi sgwirio. Ni angen 475 yn gwmws. Cofiwch arwynebedd o dan y graff sy'n rhoi'r tebygolrwydd i ni. As ni angen 473 yn gwmws, ni angen y tebygolrwydd, yr arwynebedd yna, felly does dim arwynebedd llinell yw e, uchder a dim lled, felly does dim tebygolrwydd bod ni'n gallu cael union 473. So yn gweud i'r gram agosaf, byddech chi'n gallu mynd hanner gram bob ochr, ond dwi ddim. Felly llai na 500 gram, wel beth ni'n gwybod? Ni'n gwybod bod miw plus 5 gwaith y gwiriau safonol yn fwy na yna a dim tebygolrwydd, braidd dim tebygolrwydd ar ôl. A mae hwnna'n dod yn 493. A mae'n gwerth ni na'r 500 yn fwy na hwnna. Felly mae'r holl tebygolrwydd llai na 500 gram yn mynd i fod yn 1. Mae'r holl tebygolrwydd yn mynd i fod gyda ni lan nes 500 gram. Felly 1. B. Cyfrifwch y tebygolrwydd y bydd gan dors safonol a hap ddewiswyd mas sydd o leia 480 gram, 80 gram o wybod bod ganddo fas sydd o leia am 475. Ond mae gyda ni fyna tebygolrwydd amodol. Ni wedi gosod rhain ar yr ochr i ni gael gwybod beth yw ffiniau yn dosraniad ni. Right, mae gyda ni ddosraniad amodol yma. Ni angen bod tebygolrwydd bod M yn fwy na'n ein hafel i o leiaf 480 o wybod bod yn o leia 475. Mae amodol yn golygu bod y ddoi yn digwydd ar y llinell dop a dros bod tebygolrwydd bod M yn fwy na 475. Felly, fwy na neu'n hafel i 480 ac yn fwy na neu'n hafel i 475 yn golygu bod y dim ond yn fwy na 480. Felly ni angen y ddau yna o'r cyfrifiannell, dosraniad normal cyffredin, felly dyna'r ddau ateb sydd gyda ni rhannu rhain a ni'n cael 0.107 allan. Rhan C. Darganfeddwch werth X os gwyddwn bod gan 86% o dorthau safonol y popty yma mas rhwng X ac 482 gram. Felly, ni angen rhwng X ac 482 a ni'n gwybod bod 86% mewn fyna. Felly ni angen dod o hyd y tebygolrwydd lan hyd at 482. Hwna o'r cyfrifiannell. Cofiwch mae isafbwynt a uchafbwynt y fi fan hyn. Isafbwynt, uchafbwynt, pan o'n i'n gweithio rhain allan, a pan ni'n mynd i weithio hwn allan, rhwng 447 i 482, a ni'n cael y gwerth yna allan. Felly, lan i fyna yn 0.99546, mae 0.86 dyn ni yma, felly mae'r dan gwylod, os ni'n tynnu hwnna i ffwrdd, yn mynd i fod yn 0.13546. A ni'n gallu edrych hwnna lan ar y cyfrifiannell gyda'r ffwythiant normal gwrthdro. A ni'n cael bod X yn hafel i 449.6 yma. Felly mae angen chi feddwl o gwmpas pa ochr o'r graff chi angen, os angen adio rhywbeth, os angen tynnu rhywbeth, a mae'r llun yn ddefnyddiol tu hwnt. Ymarfer i chi, mae 2 gwestiwn yma, gallwch chi ddarllen nhw achos mae'r atebion yn dilyn wedyn, felly daliwch y fideo fel bod chi'n gallu trio rhain eich hunain a wedyn gwirio'r atebion. A mae'r atebion yn dod nawr.
A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna ar darganfod tebygolrwydd gyda'r dosraniad normal.